Үтөкүнүнэн, үтөкүнүнэн сака сире эхиги кем кихите бириге холбоннугут студияга редактор Туяра Андреева, онна режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова үлэлибит. Кем камытынан тенге кардылыр олого хамсатар жон биге опторуниктагы студиябыт ылжыттара болаллар. Биге ага сефир гөлэлибит үс часка жери эхиги. Интригергевит итиктаргытын 32006616 32011 616 номердерге эрие катынсып. Онаттан саңа сылгамин истечербин көрөчербин кытта саңа көрсөбүн. Онан бу саңа сылы бары үйөрө көтө. Учиге настроение лах сагалык кайынген ыңырабын. Жары бүгүн беги студия бытыгар өрүөттөн касапторун югаксын бу саңа көрсүүлөрү интригине ылжыттары эхиха күндүз тәчер битиге терде бит. Ону хаҗа бүгүн беги студия быт ылжыттары кимнагай. Бастыкы түһмәк битигер Таисия Васильева кален олорор, кини целитель стилист болар, жактар кихи из тургун тас костюттен агар, из турук олоққа солтатын баһарар, онна тас костюм көмөтүнөн тургу бөгөр көтөрөбүт. Же улаата тугуй биги билген кепсетибитен сагалык бутонтон бирибит эккис түхүмөгөр кихи брастыгынын бирибит эккис түхүмөгөр кере эгге абылаңар умсаралорубут ол курдук бихиха огуруунан кергелдери семектери тиген оңорор Анжела Габышева Токарева ылжыттыга кени тугунан биги инстаграм серебитигер киреңит сториска көрөкөтүнсеп студияга кени кеңарчаска кирига жара Таисия кепсетибитин сагалыкка целитель стилист ден идага эн билген үлели хамны хылжанди ола ата тугуй ото бу кырдык баар бупытынан олус дерин ис кохоннок была караха онаттан манна уюлга үрага эмес ханнак быхалакчы кихи ис духатын тарыяр буллаганы билген турар аа үтөкүнен бастан мен кырдык стилистикага кара келбидим он тукам глубина стилистика яйнаде. Же үрелен кирен бардым. Стилистикага деген ола ата холовара кихи били таңахын сабын сөпкат аларгар деген болага ди. Бастан. Жақтар стилин талы деген болар болар ди. Жақтар стилин тас көстүтүн кергеди деген. Хағалатым, онна бәйім атын Москваға өрмек боламын, ол онна үреппет стилист бар, кене пар проегар үреға халбыдым. Икі хыл курдук онна онлайн үрелебедім. Тоқтарым гирейнелім дегі қайық, клиентарым барыда анара хоғыру дойдуттан еді. Онтон жа ажу манна ме көстен керем арбыттырак, бәлірін тас көріңнерін оларытық, керкеттіғық, бағалақ керангардар. Оны жа, әмен орын беребін, арай бидді көрбетім хорықтор ылыналар, хорықтор ылыматтар. Онтон ылыматтарын мен маннык анализдан көрдөк бүне бу офсенен из структура улуриялигине жактар бу кине кахеп түбер тиебит таңыстарын хатаан ылымат эбит мени бул патак тиен элбах кихи бидде кетен баран умнан кээр таңыстара баара болу каз битти жактарга аа онтон же ажо үрөлөн хагалаан барамын же ол уюлгаларын кайда кепсетен эпсетен онук үрөлү жамын бидде өйдөн келбитим кихи уюлгатын эмтирэппин таста көрүңүнен ото унатылбынан деби курдук кепсетеммин ол ата кайда эмтир диен кайда колбора кихи бу тибээң эттиң ди таңха саба кайда олорортонтон сагалаан кини бээте талар боллага ди били ол ата кини из духатын духата кайда кара тоти ары то хостук кадан хостук эт та тугара биле кепси барат аха таск таск көрүнгө кини тугутан на жара кайда көрүнгө кетере кини улар ян сөптө алата эмне айтак кана бастан из тургун көтөрүлө хевин ол кенеттен биле холобор бор куппутун беге холобор бор куппут таск көстүп аллага ди бор куппут бөгө бор куппут дорубай боллагана бие ырыга алаттар баппыт турукпут жагем болар уну этелерин курдук бор кутун чөл боллагана каныкта ырыга билиң холобор коронавируска даганы ылдар баккын дидилер ото ол бор куппут тен тугуй тога биеха бу аз таңас тен таңга жары аз уна таңас уну биеге эме культура курдук ыныктак болупбути таңаспытын биени боллагана таңас бу ата тымныттан арахарыстыр эбетерче кайдак баарынан улуганнык тиякка хочо улуганнык агайбат бириңе олук бутугур өссө олук бут тетиме түргендик баран ер болла хорохо жакталар таз көрүңнергер даганы болгомту урбаттар
Отон, бәм даганы ондук болабын болагады. Онтон, бу өвегелер бит, аз таңас тентылы, олық жүйрелі туталылары бит. Тоғай етаққаны, ән таскарыңыттен дұғуын олар болаққына, бәйен іс тұрғындағаны өрер, ие күтуын, халқын күтуын, барта гармонишнай боларка. Онтон, жа, ие күтуын, бәған бәйен білбәккен, мен кеміне туақпыну, тұған мен нарманнык оғылырым кергенім үндеке хетчалар, онтан бидді мен бәйім келевіне, тұған мен уверінна суқпыну, егінден араз вопростар ордук отуд бескеттен са үйхат қаятаққына хастаға жақталға толкуйда тарабет. Түт үрдіңа регенде көрдік. Ол онна жа бахарымаққа жан бардығар маннық диск гармония бола алабыд. Тас көрім мөтереме аны әзір хаспыт баран ер көрдік. Оны жа бәді хатар әм барыма деуі көрдік кілгіз юппа, ағасды кілті. Олық кені сағы қардағаны, үрелер тәлттеті қардағаны, тоғы қарда хөпті өсіспәт. Жоңға да жа маннық обасты бола хоқтық сығандыған. Кені ән тас көрім бір өрі жоңнар балдар болады. Хача бы кеннерке убасты болгын көрдірін. Хиреген қараққан ұстан, баттаққан хуынан тараған, әме қайдақ қылдарынан ұттын. Көрінен. Көрінен, аға. Оны бәғір, чай, іс тұрғын үшігі болағына кейі жегенен кергененді бағырар. Онтон, олы қатан, олынны іс тұрғы бұтын қасығар, береме бітті хуық, хочүрігірдік онны қасығы бұтын да бағыр бақпет, кетақ бетіне. Тас көсті нүңі әме қыратық олар дығы қағып. Бір маңдық, екі шарик күрдік көрдіққа, екен маңдық кейлен қалалар. Ез дұрық онна тас көсті. Онның бәбелер көркімілі өлілер. Аңардас ез дұрық күнен әме ұрап бақын. Отчығын әм бұ Москваға қолвар әте стилист үйрағар баран-баранғын, бұ стилистика ден кейі дұғатын күтті, тұрғын күтті олыған хебәсті әқтенген олық маңық түгіғар дері үйретен сағалағатағын дөтші оны? Аға, тобастығы... Бұ мәніға таңағын хабын бастар болуқтақ, маңық таңаға кәте әқті әққан, айықы бұ бастар ден бол баққа, онды көй бұд олықтаған дерін ес қоғаннаға бет болуға де, ден болан тақсар бөде. Оны аған әме бұде қолы бұр хақа күйі керкелге тұн хақа ұрқыттан жақтары кергетер де. Өпігілер бет олық үрін көмігінен бардын ерін көбігер, көлін көбігер, ұтарғар ағын, бәуіқтүрі, ұңырылыр, барда қолталақ. Анығы жақтар, олы бұр бұй әкәден оларар хақалы ұтарған, бәйті тұспа әйеға сымысылылақ деққаде. Ол сымысылы мен білін ағықпын өп, тоғы ән хөбілән маны кетерген, тоғы бұ чарануын, бәйін хақа... Тоғы үрін көміхүй. Тоғы үрін көміхүй. Тоғы үрін көміс самай ұлыған көміскүр, кейіні көміске әті туық болар. Көміскүр тоқтақте. Кығыл көміс бұл ордық байы долы қалар болағана, үрін көміс бұл кеге тұрғын қарыстыр. Тоқтартан деққа, абағалардан деуі көрдік. Онтан болағана бұйын ұтарған чоран. Чоранның бәді қамсы хетчар. Ол әдәйін анығылы мағуынна хақалы. Хақа боларғынан кен тұттағын, хақа боланғын хақатылын тарғатағын, хақа норғотын философиятын күннәғі олыққыр етжа-хетжағын. Онтан бұ кене савременнай мүссіне, ән бәйен бұ беге олық бұтығар хөпкө тәңі қаман ерген меха кепсілілер қолы бұр. Онтан ти қолы бұра еха білген кәлер келиеннерің да, ти бәйлерін, инструкторын, әме білбәкі жақтарын хөп болады. Хөп аға. Олжан ағай ба паттан бұққа. Беге бұ оға жамыт әрі ордық дұға бұтығыр чуға сәйіп біт, ұраға сәйіп біт, оны біле қолы бұр оға жамын қайттақ әтібінейден ханаң кәлек қойып. Онтан біреме ағын істаған айы бірден бір төріп бүттерін, осқолан, кімнаға күтті хүтчарын, алтығырын, доғыттырын, үрдік өрағын, үлін, онтан кәркенін, оғыларын. Олары ебі ғаты. Олары бәғіттен тәйтен елдер. Отын әрдеттен бәғімір байтақ болаққан әмандық. Сұлой, сұлой, сұлой күрдік.
эн маннан барген о каннара онно уже он мен уже каннара онно атыммын а хүтэрэн кэспекке мен каннара онно атыммын дегенин деген из чиген материалдан манна боллага же онтон эн кайдак нималары бу туханаңын кандык нималары туханаңын колвора кини арыяңын бу кини стилин табатаяны Кепсетебин, он коуч техникаларынан, коучинговая системанан, психолог курдук эмек кепсетебин. Гадан баран психолог таган уйрам ох. Онтон, эти коловар эти келинге кемге, жон бил мода дем бар дем бир сылынаксын улар яны хербетта, но мен көрдөк мене билген бу керен ардар даганы ордук көңүл хогустанга кетелер же то свободный стиль деп көрдүк те. Ити эпитим курдук олок бутун ха туркетте да. Кем бара нихер бул. Ага, каханара крадак битне дякка бир чагы краскана, краскана баран тахач. Билим булганы үстүм үйдө бул бакынде курдук. Ага. Онна Хадере внутренний свобода гаджанер надиялар бұлала қолуын кен кон, аны кыргыттар че кісті әвәкет таққа, кіргенде таққықтарын бағар баттар, бәбітін бәбіт иттін еқпейт, бәбіт таған олар оқпуд, дендер білі наға свободнайдар. Тоғы ұнлық бол бұты болу дегені гіне? Атоны бе бейгі бұ история бұд барыда, но білі ажу ағалан іспеді. Олар ағадай дөріттен ағалан ұжы, онына ұлқығын бағайы бұл білі жақтарқа сүгіхер сүктірілі біте, онтанша әбескі хайуғу дәлбі туп-пуп-пуд, онта аны Россиевы тұғылан қалар, әбескі хайуыз бұтчанына әме тоғыны сыларға жақтар бәйті психологиске әркейттен күстәқ болан, бұл бәйтін ханны тұғар нәрдағы ұлымыда. Эти барда дириңиз калган. Эти барда дириңиз калган. Ага. Кырдыкта анатон эти билет эбитин курдук. Икки тынчан инсулларда каманлык болор атай же кырдыкта. Онна ванна барарга, оңустуу вегота краска, смазка вегота антон эти атын арганы дойдуларга олганы төттөрүтүн бу кихи бейте кайдак барынан хыжаллар атай же. Аны тас дойдуга барбыт, мантан барбыт кыргыттар хөгөллөр атай же. Саха сиригер наа кыргыттар оңостоллор бээлерин көрүнөлөр ологожа таңастары хаптары ологонор экенди. Онтон билигин төттөр ол бияга келеди. Келе гынан баран урут этим холобор Москвага да барда кана хаха кыргыттарын маннык улуса кырда харазы билечи. Тутат билигин да билебин. Бу нуча кыргыттарын агар олок ордук туспа вкустактар олок үчөй стилине байтык гыжаллар Оно нар тухтяны бун. Бияка бу өбүгөлөр бит бәйлере жактар таңралактар болак бити. Оно жактары наа өрөтөтөндөр. Анык. Жеңине таганда. Жер биге рекламага барабыт доктор, ол контент кепсетибитин салгыкпыт, оно төлпөндөр алыкпыт. Күндіз тәчер бит, бері бітін салғы ұйтабыт, сантабын бігі студия бітігар Таисия Василева ұлжытты олар, кене целитель стилист болар, жақтар кеге іс тұрғын тас көстюдіттен ағар, іс тұрғ олыққа солтатын бұғарар, онна тас көстю көмөтінен тұрғы бөғір көтір. Жебу қолыбыра әйеқа кәлбіт жонлардың оларьян бағалағы жонлар кәлелілер, Ураханнык бу эйген кытта кепсетине ахырдар эме жоннор баалары болоди. Баалары. Ылынан быстыбат бээлерин биле урукку олорбут олоктурун укулааттарынан хылжар деп көрдүк биле ураханнык ылынар кеме бар болон эп боди. Ага, олоннук бар духа үлөтөген эп. Бу хамай ураханы үлө дегенин. Бу ондук токтокка дейлер. Холобур киндер бу белемен хоктор. Мен матчелугар дуабын касыр меха өрхан дилдер. Хатанар маполохторын сеп. Оттон үксе бәйлерин олох улар яп улар ен багалаг бәйлерин булон багалаг жандар келдер. Ота эржан кеттүлөл ханду? Ага эртен кеме кеттүлөл халык бин. Эржан келеликтер ди. Хаох. Сеп. Онтан же бу эйеха хылжан бараннар чогуна жон тас көстүүтүндөгү дуатын бөгөр көтөртен боллага же бөгөр көтөн кини олого улар ер же олоор туук улар экелен себи бастан из тургун көтөрүлөр болдагым де ол из тургун көтөрүлөс такпене бу уже тас көстүүтөден
қалың қалыр. Кені үләте олар ең керен барар, кені тағыр бар окружениеті олар ең керен барар, бейтін қайта ханынара, қача тігір деге деп көрдік. Ол онында таз көстіп біле стиль жизни болан қалыр обзайынан. Ол ең таңыстан даған әте ең керен бар бұд. Қайта қабілілгінен таңын деп көрдік. Олаққа көрігі олар ер болады. Көрдік олығы дерін іс қоғаннағы үлелаға біккенде, білі әте көйқ әкіранға ең көрдіққа стилистер қайдақ үлелелерін кеге көрір бәтті олық таңыстарын төрі бардың олардан көбелерді. Оны кенлер әметті бұ маннық дерінік үлелхен барандар олардар болық тақтырды. Болу. Жон гардеробын. Ән бәйін өссі қанның қайысқалары бұ үлелер кәмінгер интерегерге әтегіне өссі қолы бұра. Бастан ән стилис әбіккен, ондан селител стилис бол бұққын, әте көрді қолы бұра үлен іс қоғаны деріңен ері бітті. Ондан білеген ұжы тұқы бизнес-тіргер деп көрдік. Жақтар кеге бәйтін, мен кеміне дейін әппетті әтағына, бәйтін үлетін ұжы чапчылан керім барар. Предназначениялар көттілілі әбіт. Онна миссияларын де телефон кәлі білі. Сөй, біға телефон кәлі, істәтші біт, бағалыста ұйыт дұрабы. Бұл өте күннен кіргенен дұрабай болу қайын. Өз алдан тұмылыттан, сандаман дияқына. Істә біт? Саңа сұлға, бұл үші кәпсепіне, онна сөтті өзіндіру әпілгі тағарар болуғыз. Мақтал. Түйәрі, Оны анығы үйе күрүйтінен жарықтанар кейі іс тұрғын толқатай бат. Оны үйелік болуға үлілігір үйтчеті тайысыны кәрсенгінен сәргенмен әғаддалекпен бағыра бұрын. Саға оғыса біккен. Кейі түрітін оны жонон сәргетін айылқатын Сәбілер, үтіктер болмағына енні кетер сайдар. Оны сәбілер еніге? Сәбілі хән. Сәб. Емін әлдәқ маңық өтчеті бес сәбін, күр сәбін. Оны бұ кәлін әпелге маңықтар таққаларын сүрдәңін сәңәрер болан әрәбет. Анығы өтчеттар бұд сәбті ақсы олы тұтуған әрәдлер әбет кер. Оны қайдары бәбір үйем ұғуақ құрдық дейханы бұр. Оның дейін тайысы мәтігін бұрақтаққа үйте тәргілі бұдер ағыя мүнітеға кәрсеті бол бата. Мәнна бұ тайысыны бейтті кәс олардың, ікі кәс олардың кәрсеға. Оның бейманның кәрсеті жөнлер бар бұ. Қайғығын. Оның неге үліға кетейлері бағыра бұрын. Яны бәйен болмағаны... Итылақын до? Итылақын. Жары? Ите сөпке тарайдын. Біліңе оғылар бұд істейлерін, өздерін, саналарын тәтіне сүрдің түрген. Оны күрәддіқтар еттен, ите күс оғыны, күс оғылы, ол оғыны, ол оғылы, ите тағынларан, семенен, Ите қынады. Ите кәрсетейді әлді. Оны әмдейл кеге, оны болуғар кеге көйбаппы. Қайдары түнсен ғаманлық тұспа нәхілектерінен сөйген кәрсейірін, әпсейірін әріті болар. Кейімте олар әті. Білген арастан кергенмет, ите тәргілі істері құрысоққанан сөйген үтчеттен нағал бақтар. Кейі сонниғар. Оның құрда кей қарастар. Аха, сөп, өйденіне ке... Үйтің өйденіне, ха. Күрді көттін, біліңге анығы үйе оғылары дейін, олық бәйлері тұспа көрігілің, дөті қас бірді кейі лишнес болыға дейін. Ол оң тұқатынан оғы қолыбыра тұғы хөбілерінен ол қайысқаға ғастар болыға дейін стилге. Күрі оғы тұғынан көпстек қары, өттін ұлаатын әрі оғы дейін болыға дейін. Ұлаатын әрі
кардигидека ахтаран надо. Бастан это ргадлы свой парень дяви курдук. Бигине илналларн тохгар биги мандак заболох тах биткен. Билигин она ахаллары чуга крат тахтарне. Улатан баран атуттаргар келендер бир келин болан халба курдук кана. А билигин астаннар онтонча хурбелертен уже минким минейден индивидуализация бартагана. Уже стилерекен уларен келен баре. Онтон алок улахан мин ким минидир ите уже уларен хаган. Отук каратынгын тюрдынгыр ханан уларедаган айы бен иструн уларедаган айы таскастын уларен хер. Онтон билинге аныгоғылар холобаратек Корея культуратыгар ордук охтоллар джи. Оно бу кеннер өйддері ханалара итинне хадары чугас болан били. Кеннер бу төхе дағаны омукту ұллаталлар, кеннерге хадары атынныг жайар болан итинне охтоллар болла дейін тоқти ханыгыне. Оты жеме бары бир били туақ бола культураға кері хатан деу. Үтік түхе ме бар да? Үтік түхе ба олла дейін. Тоқ не тұрдыңалар өбде болла? Корея бейді эдер страна. Мен ханық бар кене әдір, ол хүйін кендерге білеген әте әдір культурата, әдір болар мода ченнік барта күрігі бай. Әдір МСИ, чөй кәресі бәрелақ болу. Қадыры ұрқылардың күрдік дайыннар нағабынық әдір МСИ-ге бардылар. Отын хақалар бейі ұрқын история өтілған болдағайды. Чай, это роллар был партнер. Это мы этап курдук астнер. Гнам баран бе, этап курдук. Гнам баран бе, лерен умно хтарен надо. Он там бу колбрете кыз огоно ити ден жактар кия кыз олог жонготтан олог тох палади. Тус пабле уолтан олог атан чанкатан кии бегар хамай чуга, сонна кыз ого хамай кере намчы болог тах. Денен бу кыз огоно итиге Тухо вен биринг эти холовра. Тас көрүнгөн көрүнөргер, бу бейтин ис тургун үйүн ханадан таңхан сабын кытта жөрөлүргер. Ийлерге тухо белең эти. Ой, кыз колок кыз курдук сыйганнады хеп. Кене улана хадыра ордук уян, ордук истин. Биги те эпикалы бири урко олок бут сабыдыла. Эми бәбит курдук тевекалы олок күз так бол, ханаан кандай төрөмө, кимтен да кыттырма, кимге хада бериниме деп курдук ийтат тарых бутун сеп. Чонот улуханнык жакка хытан даганы оксуландылык бутун сеп. Ол хамек кохаган. Огону овсенен кыска да волга даганы илини көтөрүп бутунады. Бехар эллер да? Аха, жара түлпен алабы түтө күндөн дара болорун. Алло, дара болорун. Дара ба, стеби. Бакалас кеттер майс керебин. А, хетте орнакы оңур улаган силишиге сүйөм окуран баран үйтөр дакпын. Акпын үйтөм мен. Менне итачым о. Гур бахлак жекеттела жактыр ресторанга кеңи ресторанга барар болону Ерджону дрейгіні көкөкті бар әдепте. Өті бейгі парламенге мен айдан тақырытты, тоқтан, декреттен. Оның бұл өне жем, стилистігі надалақ, ол тұғынан жек, айдақтан ағыдың налырың, нелерін, үзіне жек, тоқ, ислам бейдолын күддік, өне текін ада. Жи жонлар, олар, хаға олар білбәттір болла. Оны олар күбісті баққағыт, бұл мене туын, кәтімен үйіне Отан қолбыра кейі ресторанға оннық таңыстақ бардағана, мен ханық бар ол кейі әбәхет оннық сыллақ барар ден бол бадақ болады. Қолбыра ресторанға кейхәңі бұйқаттен ол олақ атын болыға де. Культура бар болықта, қанда бар дегер. Ахары ресторанда бұптанын олық олықанды кәлттігіне кәтірем еттін. Бәен ұтыяр қосқыр кәргенгер болуын әп болыға де. Оны кейі Исегиттен бұл культуралақ, жону тағығар хичар жонлары обастыр болдағына оннық сығыннақ болуынады. Онтан арай авдырук оннық улыхан декалтығылақ хичар ресторанға хичар көрдіңдің көрдіңдің. Ахағас, көрдіңдің көтіне бұл кихи тұғынан әме бәғіт бастықыф пішкейіне оңырағыт. Ол ата кені бәйдігер көхағын оңырдығы жа. Сөп, онна сөт оқтетіні декалтте деді, онна аң сөп ахайдадым. Жара, істәчір біт өсі үйділаргытын бері қатын сөп, бір ке
керминте халбыт эвитчи. Очоны капстивитин түмүктүр бүчүгаһабыт эвитчи. Аха, жара. Жети курдук биги олус албах интерехине информацияны ылбыт, интерехерге тебит, ондан бин бир бемтон исте олороммун. Кайдагарыттан хорог жонго кырджык аха, тох боло. Биле таңасап өттүгөр бейлерин кыян батчаңы дер бул бакка жар жоннор эмне баалар буллага ди олох ити кимдер инструкторун отчогону көрдүрөр буллага ди олох онна улар ыяктарын багарар буллактарына кимдер холбор боян курдук профессионалга бараннар мысалы бастыкы улар ыяктарын багарахана кабип буллалат олохторун улар ыяктар олохторун улар тактарын багаралдыр бәлдіріттен олықтыруттан еді болмендір. Сәп-сәп. Олі хіне яқы кәлір болықтар еді. Бұл таңаспын әрәдеген ұлыр, онтықта бары дегенен бандық радан көрдіққа олықтағаны олға барды. Ота кейі олығын олардың хөпте ханығын дән? Хөпті ғолға. Тосту. Тосту да. Тостулардан хөпте. Тол олық улахан улар ийіні бағарар кейкелер болуға дейі. Ото бәлем кейкелер. Бәлем кейбек кейяқа кыракей тағаны толчок, кене хасыныгар та дойуныгар ду. Москваға да барын үлілен керен хөп. Онтон әме Москваттан таш барықын бағара бүндеға. Кейттен, кейкай батар бұл. Ага. Жарыс тәчер бит. Бүгін Бихиката Исе Васильева ылжыттаата целител стилист жактар кийистургун тас көстүүтүттен ааган истурук олокка суултатын баһаарар онна тас көстүү көмөтүнөн туругу бөгөргөтөр. Иккис түхүмакка көрсө кадири. Сәчер бит биһиги бири бит иккис түһмәгәр кире бит җире бары җабы көрдүгүт иһиттигит олус үчүгәй киһи дуһатын сыланнитар керек ергәлләр биһиги студия битегәр келән местәләрен буллулар ол курдук биһиха билегин җә огуроннан кергәлләре симәхтәре тиһен оңорор Анжела Габышева Токарева ылҗытты келән җылы үтүе күнүнән үтүе күннән күндү карачылар Истәчеләр, бигенә радиондан онна телевизордан көрәләр алар. Җәрә, бастан аңгыл бәйң тускунан белгәннәр, сагаң җанугар. Мин чөрөпчелогын аҗылын нәһлегиттән тирәп тәхпин. Улахан әлбәгә ала җәкәргәнгә, Габышевтарга тәрәбитем, ям Наталья Павловна кырдак биттен иске сыгаран илең октрын орын үрәп битә ул инде булу мин иске сыстагаспын агам Борис Авенярович Темируга чөрөп чөтүтнен билдер ул сталан нас варшик дәлага петтер булу Темирулла тарден отчогына төрөп биттерин иккен илиләргә таланнак җоннар булмагач сөп улатен олох кырар дакыттен бу аманлык Семяхтерин орарга үрияқ кей болланды. Ияғат қайдақ әйгені манна ұғой бұдай. Қас күс әтігеті бірге түрәбіт? Бірге түрәбіт әжейдіңпін, онна кебараттар дақпін. Бей бірге түрәбіт түрдөбіт, онна түрдөн үлебітер таландақпін дегпін барығын. Әжейім ұчытал. Мен қолыбыр бұ бір көрін оғыруыны талбып болақпына әжейім мені. Истенер, огрунан тиһер, ара сонук менен коңоктурун орор, аңачылла маскараттары, курутунар инники местлер алалар эжим кени кылыбыр, бараттарын буллаган эме темирден жарыктын алар. Эми агаларын курдук. Агаларын курдук, аха. Ота бу эн кылыбыра өбүгөлөрүн таланнары буллага жолу атамандык ылан курдук кажи, биле ужордан келбет хим бир талан болуктак. Онна бен кылыбыра Идегенен кимгени? Мен идебенен булана экономистпын. Уанчагыл атыерген. Эгетигер. Эгетерлелебтим. Антан бу декреткаларымы сагалатым самый чөй время меха декрет эте жанлары мен бу истенер жорбун хайындаран бастыгын огоронан тиген оңоктар бун огорон сагалатым декрет береметигер. Эн бен касагалакны? Мин бәм үз оға жаллағы етевін. Самый чуға, самый тутақ кейін мені кәргенім зұхар болар. Күрутыннар бірге әтчевіт. Күрутыны үйір көмілі әр. Саңа сағылыр бар, именнік не қайға болам еқа.
канат болбута. Хачуди. Аттыгар холбара еген канаттыр кихи бар болан эн сайындаң дебатта. Ага. Жәре, бу манны готтан оғыруаннан жарыктанарға кихи майгыта олақ ураты атым болар болла. Манны эн өр олору қоннада, дей тулурдақ болу қоннада. Холбара беге көрдік бұ түрген тарған тұтыла жандар араға кайбаттар болу дейханы бүн хэп. Оно кихи орду қанны качысты балардақ болуқтағай. Бұ манны улахан үліға ұлсарға. Ата боғыруанан тихан кергіл ұңырар ұстық жарқтарға кессер. Мәні ұлындаған ұңыр баққын. Олейін қаятар дағаны басты көчірі тұлырнады. Тұлырда Баганада, тахамай бастан туран баганада буллади, багавар буллана барта кылдын сөп. Олах хатавак ки хылсан хөптө холовар үйрене. Олах хатавак ки хылсан сөп. Эн бен холовара бу күскети декрекке оларан жарктанаргар холовара кимне үйрэктерге эрген олугуранган кимтен такайылланган маннык күскө кирбиккени байыска. Мен сетте хыл анра түтүгер Аллах мандык огоронан жарыктаным тием кергел оңорум эссе жону беретемден өйбер дагыны суугатты. Бастыкыбын мен бем мастер-класска барбытым. Онна барам-барам мутпулагана сутажнай украшение оңорбупт, сутажнай кергел оңорбупт. Онотон сутаж эметуспа тухпулади. Кайска. Ага. Огоро була туспа кайска, аны мен огороттан кергелдери көрөм барамын, таптан барамын, онтон халкы бем үйрөнөн сагалабыт. Ан басты коңго хоккон айдыгында. Ан басты коңго хомол сутажнай брошета. Сеп. Онтон холбура билегинен сайыннагын дебет да бу билеген сайдаңын эн холбара жону беретинден жаргырат жагын элбакки хейе хакалам барар болуктак те аха ти үйрәң туһунан жону беретерин туһунан кепсигинде мен бутон бары билерге көрдүк үксүн билем бары жебитигер оларбыт онлайн мастер-класстары табын эрдемин очный мастер-класстары тар болакна билеген очный бын онлайнга көрбүтүм онна онлайн бу маннык огоронан кергенлери үйрөтөбүн сакалы ден арыксар броштар ден эме арыксалар Отожон ордук тугу сакастыры онна колбора мастер-класска келем барын тугоңорун багарарынан кайгытту эбетер бегат анал бу маноңоробуттен үйрөтөн кирем баралтты Мен үйренетчілерім бағаханаларым бастытан тұран қаяндағын ұчоттуғын істебін. Кенелер мейқат әлілер манна үйретен до, манна үйрен екпітін бағарабыт тілдер. Қолбара манна арас-арас немакостер боллаға де, бұ аңардас ұча қолбара бұ салыбырыстары көрдіққа бұ олық атын немада, бұ олық мен көрдіқ біне наға ұғырханның құрғы Дәрі бейі қателпеңдер кейін әрелілері бітсіп, ұлғаққар өте өкінден дұрабыларың? Өте өкінден? Дұрабыларың. Истебет. Анжеланы ұшытауын көк экраңы тақсы бұтқынан әғателейбін. Мен Анжелаға өрінен семмер сақылы кергел оңырын республика первый местені ұламын өрім олаққан. Түй. Онна әңірем әті көк экраңы көрір кері аңаддары. Анжелы үтір мастер-класстарғар өрінер кетер, маға шөйдік өретер, бәғарар кестеліңін бартын арияр. Онна Анжелытын етем әті, онлайн мастер-класстар қағаныттан сағалығықтарай. Мақталы күтті Анна Николаевна. Аха, Анна Николаевна, мақталы сі бір тілпенілігіққа өте күнінен дұрау боларым? Мінді. Дұрау ба істебет? Дұрау ба? Итыгын истебет, ахага сафирге келдин. Аба. Ага. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Ага. Абы оттуна ишүгө үлүлөддөк олорогон, аны болганда мүмкүнчөттөн ыраглуштан саңарабын. Эскетин бу турук качыйдакка эйген булан бу тугу курумбур бу начуу башта илинке берекетин олорогон. Оңолуктар кыттан атылык концепту оннак атылы боллакына ийин кайда булу кошуби. Сеп. Дере. Мактал, вопрос кутугар.
Атом бастытан тұрамы мастер-класс туғынан көпсеметі. Мастер-класстар білген барта онлайн болын тұралар. Бұғы тұру браслет оңырауына болуқтақ. Ол браслет бұлағына болынай кестеліңнәк болуға. Ол браслеті бағалауы чонлар етей сақалы бұғықтар балар баттады. Ол онлық бұғықтыры оңырықтырын сөп болу. Антан етек кез вопрос капитай таққа, оңықтар меға атыға бағалар атылағы қытын сөп. Мен меген күтірі инстаграмның өсі бәсті яқы сөп, Анжела Габышева демен. Бұ мастер-классын түтігі болар ехолы бір, әте браслет кенегер барықпын бағардақ біна? Браслет кені мастер-класа бір түгінші болар. Броштар кенірі бесті мәхі, әте сақалы тарға кені бес мәхі. Оған аборының ұрағына түгінші. Бұ мен кәтен оларыр көлеем барды. Бұ бұла қолы бір түгінші, бұ бес мәхі. Оныттан... Арас пала. Набора барта тынча бес мехек болар булади. Э бу материалын набора бу андас биле үйрәнәһне болар булади. Ача материалы кирсәдә дә. Бәгә коңгырыр бар. А оны буланы ми арастак булар. Хәп тагы дитер арас үйрәнәчләр кәләчләр кимәрә опыттак булар, кимәрә опыта хук булар. Колавыр опыттак булык нәһе бәгат материал гытнан оңрак кытан хәп опыт кыт сок булар мин курутын сүбәлибен. Саңа сағалыр күргіттарға қыраттан сағалан ден. Тоға дейдер қыраның ордыққа ұңықын түргеннік бітірағын, түміккін түргеннік күрағын, астынағын, дұғыяған, онаттан салғы жартынықын бағараған. Онтан құлыбыр ұлықантан ұлыстаққа опыта хоқ, кейс өрағы растырын хөп, онна салғы жартының бағарба болан қалын сөп. Эти онлайн курстар дедіңде, қолыбыра бұл олық ұйра кең болыға де, онлайн болығына қандық бағарыр үшіге интернеттағы ұлыстан кеге қолыбыра кейрен ұрттар де. Оны үшөйдік біле көсті рәңінде? Үшөйдік көсті. Қолыбыра көрсі бітіңді амбастан үйне курстар етіңдер? Бастықы үппіт мастер-кластырым бағар қачыстыва түтінен бағар мәлтоқтары болы. Мен олы түтігер үлелі әбін, сайдан әбін. Бұ кәндеке мастер-кластырым менірі качество тетологи чугей, он на были анал оборудование не надо было, были костюм курдук бардан, ухетен устокун надо, были албахель бахпалади. Штатив пяти бар, телефон тут таравин, рахней данс таравин, чуга хатавин ратн таравин, он на хорор были, сангам хабт веспе пуллана онгойбун, были эби хангарамун кендерен биревин. Тоо сандами мастер-кластерн барта. Олох сиһили көрдүрүлү биттер, олох букатын канан иңнеатын аңнергытын, канан тахараргытын, бартын-бартын көрдүрөбүн олеген. Мен кыргыттарым олысы билүүлер мен. Олата инстаграмынан аға сефирге болырду, эбетер эрдде устан бартын видеоан таңан барынган ыгдагандык айтты. Аха, онны кынавын. Эрдеттенде. Бастан... Очо качысты балақ болар болады. Аха, бастан бұлғаны қылыбыр, оңы хүппін оңырабын сәп. Тәбу брош болынды. Оңықпының ұрыбын абразец тем болыр бұлайды мандықайым. Онтын бұ абразец бұн рекламалы бұн көрдірі бұн. Икі соң оңықпының ұрыбын оңқой бұн бұланы ұстабын. Эти брошканы көрдірір ме қа? Ондықой бұн бұланы ұстабын. Бұ маңығы ұрын тағарықтақ бұтен көрдірір бұланды. Аха, аха, құлыбыр бұланы ол мені мастер-класын бәлімнен әджір бұлайды. Фотошопту бұн бәлімне бін ол біле. Нөмірден емі қас бетте мастер-класын барды нөмірдәқ. Ке бұ күлват. Құлыбыр олығын онына ме біремен ады. Құлық ұлыған үлі әрәріттің қаннары... Біле анал дейіне арендалан үрелектәғар, олабыра ордық менханық бар болуды. Дей кірген мен кітара хэтчабын, оларпын кітара хэтчабын. Сөп күнді доғыттар бігі білігін рекламаға тоқтур кәміт тиен кәлі ұйтықтар ғытын бітіхік түхімәк бітігер берерін 32-00-616, 32-11-616. Күндіз тәчірбейт, күрі өчірбейт, бігі бейрібітін салғы ұғытабыт, үст жасқадері ағы сефір көрлелі еліровыт. Бүгін бігі студия бұтығар Анжела Габышева Токарева ұлжытты еліровыр, кені оғыронның кергелері семен, оңырон, тихен тахарарды. Аға жәрі, білген ұттан Анжела үлетін кеміттен бігі қа олыс интерехіне видео бар. Күнді күрі өчірбейтігер оны білген эфирге тахарар бұтын көңілләң, ол кәнттен әйгі етіктар ғытын ұлық бұт. Жәрі, істәшер біт, күрі өчір біт болғойын. Анжела Токарева. 5 лет назад я увлеклась созданием украшений из бисера.
И мое хобби стало любимым делом всей моей жизни. Из них последние 2 года я провожу мастер-классы, делюсь своим опытом и знаниями. Дети курдук, на чёйдук маннук олоран бу пандемия иннигер боллага ди, инниг уэрэн нэкэдче. Ага. Эдэрдэр бэгу кэлэллэрэ бэдче курдукка? Кэлэн, оскула олара кэтэры баалар. Мэхас эрки мэкэлэхэд жуутта, олого мэкэлэхэд жуутта. Ол туу гэдэлэгэй? Ол фотограф болады. Тэхэн бэлэвдэй? Астына нағай бар бұтайды, ролик пын ұсты бұты ол. Астымы тағай, онына күспінам бұйыл бір сұлбыт болар, мен сюрприз оңырық пын барығын денеті, истерика залы оңыр бұта бір ош. Ха, чөйді. Бияға үйдіктар балылар да? Аха, жара. Истебет, үйді бұға бар дейлер, оны бір бүт бүтір олық ағайып мүйінді қалыла. Дұрабо, истебет. Үтіе Тәкінні? Дараба? Анжела, күй ақыраңын тақыбық күнәніз, неге ғарды дейбін? Мақта? Мен травматологияға көрәкке асақтың тұхыттан 2-3-4 құпыты бандай кетіп бір әселем метім. Дария Петровна, да? Аға. Білім. Сөп, Дария мақтана бұт айяқа бейхекәрі беккер, жәресі ойтік бар доғыла бұт. Дұралар ол. Олы сәлбақ түліпен бар. Дұрабыз дәбет. Бұл ұй солдан тұмыста сандама. Анжеланы әпілгі таққыл күна әрділі бет. Мақтау. Олыққа кәкчі бары, онына тұғылағы көрдір олыр оған. Хаманы әдір жонлар, Әркейіне жақтар оларытар. Әркейі жақтар өйәбе болағына овақ құрдып болды. Онан оғамыз ол ағаты әйәті боларын бұйытынан ән оған ерген ғай олағы мақталы пердеқтін бағыра бұйт. Манлық қайысқаны болдаран кәрі оңа тұрғыр. Онына ғытачы тұйары еті мағаны тұттын де, үзін кәбері. Онда 2 заколка сионата тәе болары. Сөп, бұл бастыңа нәтті бағылағы? Бастыңа нәтті бағылағы. Бастыңа тұп бұтым де. Ите бұл лағыны менің ұқтырым арқсалылар әп, мастер-класынен арқсар, кей бәйті оңырар. Онда оңғылы бұт бәлем набор бұллай деп атта. Оны ғынаты арас болыр, тоға дейтір, тұтты бұт материал ғыттым болыр, қолыбыр. Ота бұға қолан қолыбыр қас болыр? Бұға қолан де. Бұға қолан ұтты бұл маңны күддік набор 1-2 түйін болыр. Наборынан. Өсі 2 түлпөйіні ұлан көбіхе қаде. Бағалысты істәчер біт, нәл бақ кейтар, онын чөпчу қылғастық үйтігітін әрі Анжела үйренәчті Алина етерейді. Мен оғам кенеғі мастер-класс көрдіғаттан сүрдәқ сөбіләйті бұл оғырының үләні. Қасы астағы оғың?
билигин 16-та эрэрикини эрдэ сылчыбыта. Мен бэйм я бүтнэн тукыспын и сайгетер сыгырыктын баарар этимэрэрэ кини хаңас ритнэн туттар болон олак табылдыбат этемиха. Аны Анжела Борисовна хачиди бухаран. Кыра брошкаттан сагалан билигин доктор Анжела мастер-классын набор хакастамыт хачиди оңорор. Жугас жонгор билэхтэн бэтэн тонатнар билигин мен хайвэрэ мактал бүтэн жерде. Эсэдэ сыйлахтык. Ага, айыр үлін артыға айылы тұрдым. Мақтал, наға сөйді. Күрдікмен күспін әме өреттірекпін әпі бітті. Жәрі, әссі үйті бар деп, еқа, Ольга, бар да? Бар, аға жәрі қолып бары. Алло, істебіт дұраба. Алло, здравствуйте. Ага. Мирнайттан әрдевіт Айталина. Айталина білі мәтіне, Мирнайттан. Барды үйірін әтчелерің әрелер. Мастер-класска волнована мен хана онлайн верен митим самоизоляция олромун. Ага. Анжела Борисовна ну костюм барамун онлайн костюм мен нага вер бүтүн. Сеп. Вер бүтүн онна волнована бастакытан хана верен мен бисеринен бирде де тикпетагам каяба тагам. Да. Бем курдук кебикинди. Ага. Вообще сүйөнө гок кебин мен. Оны волла Анжела Борисовнадан мастер-класстарын уламмын. Вообще бартын тиге вереннин. Олугун хүвелиемете Бағалақтар бары кейрен, ұрттарын үйренерге тегер. Сөп, мақтал. Бірін Анжела Борисовна ұйым болла, өсе бір марафонға күттағы жабыт. Инстаграм де. Инстаграм келемеген видеогынар, бұхарар, бардың кәрсет, наға жөйдіп сүбәлер, сүбә мақтал. Сөп, мақтана бұд, өсе үйті бар да? Суақ, аха. Жәрі, тұқтан үйті кейдіңі, бағаналарын әттілер де? Аха. Жәрі, ондаттан Билгин аныгы үйе боларын бұхытынан қолыбыра кехи бәйтін инстаграм нөңі хайыннарар де. Аха, сайыннарар, бәйтін туғынан кепсир. Аны тұран бұ инстаграмға кехи қолыбыра бұ мәне видеолары ұған әбетерче қартысқағы түхінәрі болбаққа. Инстаграм әбі бәйті деріңіз қоханнақ болуқта, қайдары ұраты болуқта, ғатчығынан жон болғымтадың тардар болан де. Қолыбыра... Бу өттүгерен түгәтең әтей, блоккын хайыннарадгар қолыбыра туара бұлан оңыстырың болу, да туара түспанималардағын болу. Ота білген олықпыт бейіне барыта Инстаграм, Ватсап нәңгі ағар. Кейі интерегін тардықын барыр бұлақына, әте Инстаграм әттүтін сайыннары қанада. Кейі қараға қатанан айықы. Подпискаланан, салғы егін көрелерін көрдіккіна. Оны әме күстәк үленада. Қолабыр инстаграмның сөпкі тұтыннаққа кейі бұ бәйтің орбыт оңығығын атылан, доход оңыстынын сөп, сақашықтары бұлын сөп. Жияға қолабыр оларар кіргіттар, оңығынан жарықтыналар, білейін әлбәкіс оңығы жарықтынар, оның әте пенсия хаста, қытықыр жағыстар бұт әме, үйренен атылықтарын бағараллар қолабыр. Оның әте инстаграмы бағылан, үйретен дәкпін бағарабын, оның Олох кеменен сайдан өрнәтәне қартылан еген. Анжалыттынан самай-самай олох маннық доғуыны ұлбыт қанның әбіт оң ұқтақында. Бар бол ұқтақ, бір ұлықан өлі. Бар. Жәрі, аны көпсәрі. Бұ сұтырытағыта ұлықан сақалы набор бітер бітер. Мен ұқсайынан сақалы кергелерін ғорар бұн ұлы ұсастына бұн әп. Бұ сұтырытағыта ол набор бұн бітер бітер. Бағар көріні харбы күпілі бәйім кетен тұра бұн. Онына жәмін бұ әтті ғылаға білі бен, кестеліңдер бен бардың ол ғ Сырдың жүхіннәқ набор. Бәйгір ананду әбетер қайтақты. Әтіне меға сақас. Сақас әдеді. Бұ барды. Әте қара платиялақ кәтен тұрағында көстен асты білген қартысы. Аха. Шөйді бұротнай ба көріңіне қатшы. Сөбдері үссі болағына тұқтен. Қолбыра, бұ әрі қайсқаға бол бақ көсі бәйгін қайет түгер хайыннары қым бағарағаны. Туғара бағахана алағын болуды. Кейі қолбыра, ән бұ ұғыруыны бағалады. Тым дейханығын да, әбетер үссі қанның әбет атын қайысқа бәған бар обылының қымбағарағанды. Бәған атыны түттен әрия қымбағарағанды. Атын мен қолыбыр бұлағына бұ, оғыры түттен бартын бағалатым дейхана баппын, тоға дейтер материаллар білеккен, арас қырғығы ханға материал тақса тұрар. Олеген кейі ханаттан ханғаға үйренен егер. Оны атын мен
үксін бұл мастер-класс үтірінен жарықтанабын, олеген индігітін онлайн школа туу, ник тугара ахпам багарам бем она сака хиригерера болбакка россия тахмагармия тахсыхпам багарам ой наха чойди кырдыга табу пандемия бегине олох нучалет така мир без границ да бу беге интернет нуга канна багарар өңөй мөттием митта жону да те энеп бетин курдук үрөт як бетин хөп хайдык бетин да хөп бебитти берен як бетин хөпчи наха чугай баханалага биккен Сөбжәрі бігі бері біт түміктенәрі үккәрі мүйті құрды қалбы табіт. Түмікке ұйтықтың бағарабын бұ қолабыра бігі кәммет ұлария нехер болыға де. Олық бұт сайдда нехер, оны қолабыра хорық жон білі кәмі күтті тәңгі қырдылават жонлар дейін әмия балылар де. Қолабыра ән кейі қайдақ қынан бәйтін сайынларын, бұ бәйтін қаты етіттен бір кәм хүджі бұт кейі қайдақ бәйтін сайынларын хөпті ханығыны, бастықы қырдыта тоқ болуқтағай. Тан олохпут билерге куддукларида аны бир сирге алар баккара юренен сайдан олох улар етгар тенге кырдылан барыне канада тан анык жаннар ситилах полаларына кыйлах полалар Олонна бихи улхан болгомтан уурахтак битке улхан болгомтан сөп аны истечер битгер бага ханаң түмүккө бу түгенинен туханамын мигин Бастатан тұран елі ағаға бар мақтаны әметі. Кіндер ұжылуңға ұлырлар, да? Кіндер чырапчыға ұжылуңға ұлырлар. Бүгін мен ағам түрәвікіне. Түй, наға түгенде. Түгеннен туғанан ағардалықтың бағарабын, ететікіз тіңнек. Оның атты меген білер жонларға, жүгас жоммар, табарыстар бар, доғаттар бар. Клаханниктар бар, он оттан самый митимен сөбілер, меха юрамет кіргіттар бар, юранатшылар бар, ағарда тердеметі. Хөп, сүрбе хүкінді қалла дем болады. Аха, жәрі манан бігі бүгінгі эфир бітін түміктіп бүйт, бұл эфирден налық дұғыын ұлым дек қанада. Аха, Анжела көп сүйре даған әйші нарына, куалаға бәйті даға. Оны бігі студияты көрсетек әлі